Este animal es un error de la Matrix. Tiene pico de pato, cola de castor, pone huevos y suda leche. Hablo del ornitorrinco. Las hembras no tienen pezones, entonces ¿cómo dan de comer a sus bebés? La leche sale directamente a través de los poros de su piel, en el abdomen, como si fuera sudor. La leche se acumula en los pliegues de su barriga y las crías simplemente la lamen del pelo. Por si fuera poco, brillan bajo luz ultravioleta y los machos tienen un aguijón venenoso. Definitivamente, la naturaleza estaba borracha cuando creó a este bicho. Si te parece el animal más extraño del mundo, dale like.